Servus. Grüß euch. Jetzt san mer widder do. Mir san heit beim Dings do, Dings do halt. Ding, Kürbis. Trick or Treat. Der Halloween. Halloween. Und haben da ganz viel gefunden. Schaut mal da, so. Ah, die sind alle so groß. Ja. Und mir nemmen lieber was Kleines. Mir haben uns schon entschieden für das da. Da, da. Servus, da san mer widder. Grüß euch, da san mer widder. Jetzt dun mer unser Kürbis-Dings-Gewächs da mal so ganz traditionell bearbeiten. Ja, ganz traditionell. Und da schnipsen mer da jetzt einmal nei, gell? So ganz, ganz zärtlich. Fangst du an, fang ich an? Na, fang du an. Ich weiß immer nicht wo. Oben nei. Was? Nein, nicht oben nei, da so, oder? Da so. San mer durch. Oha. Mei, der lebt ja noch. Ja. Der hat ein Hirn. Das ist aber nicht gut. Magst du das essen? Oh, nein, später. Dun mer das da weg? Ja, das tun mer weg da. Aber vielleicht ein Hirn war gar nicht so schlecht. Nein, das können mer ja mal aufheben. Vielleicht brauchen mer mal eins für irgendwann. Ich tu's einmal da, oder vielleicht mag das auch jemand von euch haben. Ja, genau. Können mer ja mal verlosen oder so. Mag das auch schlecken? Nein, danke. Ist gut? So ein Hirn ist schon was, so ein Hirn ist schon was Feins, gell? So, jetzt schauen mer mal, was mer da Feins haben. So, also, mir haben gelesen. Haben mer's gelesen? Du bestimmt. Ich les nicht so. Ich hab das gelesen, dass man das aushöhlen muss mit so einem Löffel. Ja, super. Ich krieg den da. Also, der mal schaffen. Jetzt hat er noch Hunger gehabt, der Kürbis. Ja, ich schau grad zu. So. Das ist schon gut, gell? Das mal zum Hirn dazu. Das legen mer mal zum Hirn, genau. So, oh, schaut einmal. So gute Kürbiskernchen. Magst du auch mal? Nein. Nein. Ich mach's kaputt. Das war ein Graffi. Ein Klumpen billigs. Ja. Gell, das ist halt mein Mini-Schaufel. Was gibst du mir, ein Schaufel? Ich hab mir gedacht, mit deinen zarten Händen. Ja. Da geht das schon. So, ich denk, das langt schon. Ja. Das ist wunderschön. So. Gut hat sie's gemacht, gell? Ja. Kriegst einen Applaus von mir. Papa die, Papa die Hirnfinger. Ja. Papa die Hirnfinger. Hashtag Papa die Hirnfinger. Jetzt halt. Was machen mer jetzt? Du, weiß ich auch nicht. Ich glaub, da muss man so ein Gesicht. Ah, nicht da, da ist nicht schön. Nein, da schneiden wir da so. Das machst jetzt wieder du. Ja, ich schneid mir nur einen Finger heut. Müssen wir das nicht vorher? Music by Troy. Ich kann da nebenbei noch ein Liedl singen, pass auf. Oh, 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 okidoki. Ja, sucki, sucki, sag ich da. Findest du? Sag ich da. Sag ich da. Sag ich da. Zacharia. Oh, Zacharia. Music by Troy. Wunderschön. Da hat man einen Zahn. Einen anderen Zahn. So. Ja, wunderbar. So, und dann muss man da jetzt was da so ein Ding rein, so ein Kerzerl rein, ein Teeding, Lichterl und dann da den Deckel drauf und dann kann das komische Festel aus der amerikanischen Dings da rüberkommen. Also dann können wir erleichtern. Genau. Aber wir haben jetzt kein, es ist noch hell. Ja, das geht noch nicht. Nein. Wir zeigen das dann einmal irgendwann vielleicht auf dem Fotobüttel, wie der leuchtet. Genau. Gell? In diesem Sinne, Servus. Happy Halloween. Ah ja, genau. Happy Servus. Servus, pfiat eich.